fáilte seaachil is me sé Mailí inne agus minneach amach an spáintríomh cechi le haid an Cúla4 le gúine. Sé chunig si ba ama se tíomh mó go heach. So seo é in seo agus car mór níosach an sin. Brother SpongeBob chin so tá tú an áit éon áit tá gur Africa agus éon áit agus tá bis chuna éon seo so antasú so tastin glas bui carcra darug agus bomb. Yeah. So tá sé banana in an talo ach tá dún nana in sa spéir. Mis se chuna in sa spéir. Tin mar an talo. So tasan tú amach curn tú peide mar sin is a gin curn tú ceanna le in sin is ceanna ar war. In sin ceanna le ar a war mar sin is sin is brana sé sin cinna cos le sí. Is in sin dynamos in U, so is then dyna sin ar dús cinna cos leis sé an sí agus sús mar seo so sin 3 bloc sús agus há sa lár. Inis cuiremuid tá rud amháin ar an U tá fada ar so sús sin a fada sin agus in sin so C fada L tá escalate mar sin sin so yeah sin sús hían do trí ceathair sús chearmhlach agus agus an sin baimid a réad a sin Cúla. So trí mar sin nó cartán like an potta agus peide sús is gur just ceanháin sin na lei. Inis tá chun tasú ar an ceathair curasa bha sé sin níos mar seo. So go sús chábhlach híon do trí ceathair cúig agus in sin sús mar seo. Sús mar seo agus ceanháin eile sús mar seo agus sin líon é sin isteach agus sin de ceathair ré. Bris an gcácheán trí cín agus in sin is amad é líon isteach so Cáise a bheith bloc a bháin simple ar an ceathair so líon é sin isteach líon é se sús agus mar sin cheese sús cheese agus sús ré agus líon isteach ar se le bán freisin. Inis híon dó síos mar seo agus mar sin seo híon dú so céiméns bloc
bhfíseán. Scoil mu black ní tú gur a chursús ar fád. Inis check mar se sin agus inis ar an corcra mar seo sin mar sin. Nó gur a bhí leabálacht tríd an is dat bhaid se líonanta sús a rug. Sús that's British. So we take the glass. Chinker glass. Simple. Masha. Agus. Simple. Yeah. Demonstration. Yay, there's a glass rain. Da wine at it. Back on night vision. My all. Shut her on. Yay, Manafika. Inish sus. Masha. I'm going to hold lots. She's sus. Masha. Machine. Shin a Cúla4 logo. Yay! Sure. Slán. Webshare. Agus. To like a video.